Tá daine chur na daine is deas na tithe altranais seo, agus níl sé ísle tá si bra bhfuil de ruí anna dá haon agus ruí eile hart an seo le de Meals on Wheels sin a chuir le mar tagan daine chun heagna daine is seo dean siad dinner dóibh a nó agus dean so ní caiith sé gáisteach an tithe altranais, but fáin siad altranais ó daine hagan hocu. The hardhead sé sin dú le galú meor nó mar sin barlamsa le chuiste agus nó caiith tú smuoine ar an teile agus na daine eile a bheith orthú arca de é. Ní dóirlam gur éibe mas rud é go bhfuil a gceadach ar a gceadagad agus go bhfuil siad ar an eolas faoi ach mana bhfuil a gceadach agus mana bhfuil siad a géirí gá seach ní dóirlam gur cheart nó cuair ach ag an am céirne níl an nachdart mana bhfuil tú an éire thuirsta géine agus mana bhfuil sé ar de commas éire thuirta. Siadam gur smuoine é an takeíocht atá tiltte againn éil ach mana bhfuil leis an daine éiste gol ní hílam go gaidh sé gol sílam amatá sé dábalta gceafar dhéanana ar le tain go bhfuil sé dábalta fan sa bhla. In ammaní tá codú de dhéithe ag na sealaí ach ar an láh eile nó seans go mé gur bhhaid leis na daine éiste a fan le na heilech agus breathan sé ar an casna ag an deir le tá altranais an agus tá sé an na chodú le na puebla.